Tha siramdai ahingni mahusana tha siramdai ge ahing asi yamna sui amasung si tawigumasung ngasi ge ahing asidadi ayuk lairembina nganna hugatuna baruni mahadevada laisi leithon bahora male ahingi saruk thuna hokre nongpuk thangba tiada signa hundok laglaba thaba kawa thon misakna amambagi saruk khara kokhan bahokre ahingi asikpa namhattuna leirak khulak punamakta wa ninarakle yahongan bu sinauna singba usek khongba horakle mi punamak lai khuramba chatkadabagi ngamna thorang tawnakre kanana marup mapang kauri mayamna langbada tumba kairaduna angang pisak singsu hawgatkre amasung aisu chatkani haina kappa horakle mataw asumna mafam punamakta pungnin ninkre lambida mina krak inakre matam masida sasina tumbadagi iping pingna hawgalatuna thengkhre haina birengi mayumda senkre matam maduda birendi nakhokduna tumduna leirami sasina thongda hanna dang thinba horakle mathang hawgatnarakduna iru maithajaba loinakre birene sasine thambal sanane ahumak nongmaijing tamna jatra tawrakle matam madudadi nongpok thangba maikaidagi nongmaijinggi marumdagi numit tarang hundorakle lambida asum chatpada mi punamakti pukning makalami tawigumasung birengi pukningdi kaya makalam khidre karigumba pot amatang sithahobugum tahobugum watpagum ningkok tawba horakle amaromda sasina chatpa pangdi chengkhala u haina saiba laknari asum tawna nongmaijinggi singsang paring naksilakle asang bahupna koplaba pat loktagi thak naina sentharakliba ising isel masi khudingda basanta hawgalakpagi nauna yaning hulaklaba thaibong hainauna singba upal laimai thakta nemna horiba leipak lei kombirei lamai sakhrabagi tungda inonongna chongkhalakpa asangba hanau marakta uthumna tum khonglakliba nungsitna liri silakpada khara hai homduna lengning chatpagumna uriba singmai thakta horiba hauna drisa punamak asida birengi pukningda nungaibagi mohutta awawa hapkatkare asum tawna maithong langsina tuminna changlakpada khanghodena phaijomgi masi kharada tingkhangna pankre hanna yenglakpada kakyal khujin marakta jati kupi salammi tangjaba haiba asi urigi mahausani haiba khaluduna mabung mapwa kana su leitrabi urigi pandam gumlabi uri reigi damakta mapukningda thoidok wakhre tingkhang pambi maksu jati kupi yarhalle aidi mi oina poklabasu sangjaраklabi nupi macha amabu maning thunganba ngamdre haina mathantabu ninda toraki sumna hairabada birengi laigumna thotlaba thamoi manungda nuksibagi tilladu sangduna sikpa haukhre birena khalai ikai thibigi marakta poklabi ayu anganbada satpa malika gumna naurabi urirei adu lai khuramba lakligadra lakliroidra pubinaba leitraduna sangudagi sithauraba usek lamaigumna mathanta kaptuna leihorabra amadi arepa khangdabana thongna phaba ngamdraba biren aibu ngaiduna leihorabra lambida sukyamna satliba pakhang nura mayam asi unamaksu aigi imitta ihang hangna uri amasung kaithenda lai phadibi mayam yonbagumna uri tawigumasung urirei adumatang yaurabadi lambi asi than gadabani wakhal punamak asi tawna singoi turel yorakle lai khurumba satnariba mi punamak adu singoi turengi mafamda irujanari kanana irujaba loiraduna sing thoidingna singba tarpan katle nungkai marakta wa launa seliba taruba singoi ising adu pumnai nei khare mayamna tarpan kalakpagi sing thoiding leisuna masida pai khare singoi gi piklaba ising isel adu laigi isel oi khare mapanda singnangna singba horamba adu pungkok kokre khoina seliba singoi adugi
mapana animakta mina khoina pareng lengkhre. Matam maduda biren khoisu irujaduna tarpanna singba katpa loikhre. Mafam madudagi khuraba lambi ama mairam pangna haisinkhre. Lambi adugi matung ina mi punamak sangsinnari. Birengi kangbuna singkhang hek yobada numit ungba matam yorakle. Mafam masi yorakpada numit ki maisana yerakpane. Lambi sangna salakpagi warakpane. Asina ayamba pangal sonbisingdi maisa langlaba anaubu unagumna pathaba horakle. Khara sangsilaga jatrising adu bam haina laurakle. Birena hangat yengkhatkibada lambi adu ngamlaba singthakta haigaikri haina uri. Amasung madugi matung ina mi punamak uri wari paiduna kakhatnari. Khudong thiraba lambini ware haiduna ngaihaktam pothaba yaba mafamsu leite. Singi singkhang yaushalaklaba matamdadi angamba sing kabada soktharabi pangal sonbising adu ikai ki hundoktuna mabung mapana ti haibagi wakhal tawdana urina naknaba upandi yasabagum manakta leiramba pakhang singi phiji phina yanba horakle. Biren amasung sasina thambal sanagi khujeng nama paiduna angamba singthakta kakhatlingai ki matamda kanaguma nupi macha amatang biren gi tungoinana phiji da hek yalai. Birena hanna yengkhibada ina phina mamit mamai khumjinduna nupi macha amana magi phiji da yaliba du uri. Birena yengthorokpa urabada mahusana ikai thibi oibana ngamkhai leitana waduna su phiji adu hek thadoi. Adu urabada birena hairai. Mahusana tangjabi oina poklabada tangjabagi kari kairibage. Sangsilau nangi khujeng paiduna aina ngamba makai angamba lambi asida singkhatke. Nupi macha aduna khumlai. Lengdaba upalna lengli tangjabi urina leptuna leihori. Tangjabi ni haiduna su matam leiba khibikta tangjaduna ta leiba natte. Yengbiu angamba singi lambida horiba uri sing asigi matengna asuk yamba jatri punamak Mahadevagi khuya phangadauri. Asi hairamlaga nupi macha adu miyam marak aduda masi amada leisankhre. Birena masak munna udrabasu makhol tabada misak khangnaduna kadaida leikhre haiduna ngaihaktang leptuna yenglingaida mi marol hengkalakiduna sasi amasung thambal sanasu uba phangkidre. Amaromda nupi macha adubusu uba phangkidre. Mathanta leptuna leihore. Kansipur yengu kansi lairembigi masasingse mamai maithong langsiliba se mamagi mittigi pi sinthaba maramna mapana kuina hundokpibana. Brahma rod ki matung ina makha pangna kumthakibada singnapom amana thama se sana mayaida khalliba. Nambul turengi khoiraba ising isena mayada chandranadi kalyada mangi piklaba ising isena singkhongda nga thengliba. Thangapan amanba amana nongpokki ngamkhai oiriba mafam ama ugani. Madu Kansipurgi lamdamni. Mafam asi matam amada Manipurgi sana leibakki konung oirami. Matam amada konung oiramdunasu haujikti asongba narak oihore. Asaw asang inakkaira khunba misingna leiramdunasu haujikti lamlakki saw seksingi tungnafam oihore. Atatpa leitana Nilkhomba sahar oidunasu haujikti kaujeng harona khongliba lamhang oihore. Laisang mandap phuradalan saramba mafam adu haujikti pungphaina kuplaba atongba leipung oihore. Asaw asawba pukhri guhana singba leiramba mafam adu haujikti lamhang pukhri lekut kongkut oihore. Seksena tharamba hai lei pambi haujikti pombi seklagi sagaidong amadi sanjana singi pothapam oihore. Karigumba phuradalan ningkhai kebagi arempa makhak lehoba mafam khudimakta isai saina tariba sekki mapai uraga matam amada konung oirami haibagi khudam phangba makhai mangaire. Semba hogalakpagi wakhal adu nungaibagi masakni. Tawigumasung ningkhairakpa amasung mantharakpagi wakhal adu awabagi masakni. Mahosana lairaramba mi adu kubirigi matawgumna
ina khulaksanu karisu mangba leite tawigumasung konung oirambana narak oikraba ningthau oirambana mafam taraduna narak singlakta laikhiba ina khulambana nangtharakba kayada wakraba matawno asum tawna nangtharaklaba ningkhairaba umangi masak oiraklaba Kansipurgi manungda baroni namitki ayukta ningba kairaba kanagumbi nupi macha ama malika pambi amagi makhongda phamduna misna thambandagi pi tarang tarang sinthari hausikta satpa malikana kenduna makhongda tara male pathak urirebu kaubirabra nupi macha asi mi siklaba lamhang pukrida mathanta tomsatnarebi thambalgumna kansilamda tomsatnarebi urireini baroni khuramba satpa phangdre ko haina khanmada mathai wanabi amasung mabung mokpa kana amata leite mathantani ko haina khanmada mapukning nungsirabi amadi bire namabu hobidrabada ningba kairabi urireini pukningi awaba haiba ase phongdokdrabadi awabagi sang adu mikup khudingi hengalai pathak nangna makha ponba kanagumba mi amada athiba wahaina saibada mana kariguma paukhum amata khumlakte haiduna magi awaba phangnaba thamoi leitra male haina khakhalugano law khongduna kapliba mi asi mathanta wara male haiduna su khangano maisa langduna patharabu una asi ligla taraklaga amukte khalakani mayul sikthat kharaba manadi tekna uriba upalasina mana khuirakpa namit aduda magi aroibani miyoibagi laibak thibana phongtoktaba awabadi kanasu khangbide aikhoina mi adubu nungdumgi matawgumna karisu awaba khangdra male ningi urireina matawasumna kanadasu phongtoktana mathanta waduna leiringaida bubon koba kanchigi pakhang macha amana lai khuramba mi khara loinaduna urirei khoigi thongalda leptuna mangonda phi saduna leiriba urirei mamabu kauduna hairai indon urirei bulai khuramba chalangadra chalangadaba leirabadi aikhoi pubige urirei gi mama thambalda khalai bubon haiba nupa macha asi mahausana lamsat kya phajade magi makhutta karam tauna isa asesina siba amaromda lai khuramba chatingbana isagi mitta pi sinthariba asi karamda yengduna leisiba asi pumna makhanduna masagi pukning khangge haiduna hanglai bema nangi tada bubon gi matung induna lai khuramba chatkero uri reisu bubon bu phattaba mini haina singnalai amasung mamangaidagi hauna bubonna lai khuramba sasi haina taknarakpa adu mana khak yakhide adum moinamak tanja sinanthokrabadi baruni khuramba phangleroi haina khanduna aphaba phattaba bunamak isorgi khuyada kathokduna chatke haina kumlai mamana bubonda yamna luna sinaduna chatlu haina yathang bikre sing thoiding leisuna singba pujagi pot punamak hanana thorang dauduna thamjariba urirei adu amukka hanna pukning thogatuna bubongi kangbuga loinana nongmaijing lomda mai onkre bubongi pukning makalamkre mana ningba thungjaraduna lambi chatpada isaibu sakpane pungbu thinbane amuktang puknin ninkre lambi asum chatpada mamanaba nupi macha amana lona taktuna lai khurambagi hannarakpada bubona urireibu phagadauri haiba asi urireina khangkhre sadanbagi lang urabada saji amomna mamit tathak tathak yengbugumna upai leitraba urirei adu tungda thogadaba awabagi wakhal khanbada thoidokna mipaikre singoi turenda irujaduna chathok chasingi marang marang tongnaringaida urireidu bubonbu hundoktuna thuna yangna singkakhre amasung mipai thibana mapokngai kadriba angamba sing lambida sena sena kakhatkare amasung singkhangda birengi phiji yanaduna karambi nupi masadu urireini birendra singhana singthakta kakhalakpa matamda ure ujau kya kyana kangduna taduna leiri nongpok thangba maikeida napi singbina lepthumna haukhri khuraba lambi ama
asongba narak adugi manungda makha pangna changkhre. Madu natana laifam yaunaba lambi atai leite. Lambi adudagi khara sathoklaga nongsup thangba maikaida lokchap ama leikhre. Mafam madu lamai sakhrabasu ikok koi. Birena magi kangbudagi sathauduna mapukning maol mol khanduna awang basing thaktagi tampak lomda yengtharai. Asau asauba khonang pambi haino pambi na singba horiba adu mana pungba tulsi pambi gi matau gumna ure. Sumtring sumna leiriba lambi sing adu khudai pisang thaduna leiba gumna ningthizari. Kari kumada lambi sing adu asangba uwa singi marakta mangkhri. Mafam amada asangba sing napomna ngamkhai oikhri. Singdagi wawa chantharakpa isel khoiraba turel masa masa adu uraga singlaina loknungdagi tamda machinjak thiba paitharapagum ure. Asangba uwagi marakta phurada lansing adu ingau ngauna ure. Asangba napina kuplaba pasing adu phirangji asangba thaduna thambagum ningthizari. Lauri na ngamkhai oireduna labuksing adu kayengi poram yakpagumna phasakri. Ningthizaba drisa punamak asi yengduna mapukningda mool mool khanduna leiringaigi matamda ikhang khangaudana asongba narak amaromda ngrang ngrang launa lamai saklakle. Leiram leiramba uwa napi singbi utki mapai oina tumhankre. Atiyada maikhuna pungkup kupkhre. Manungda leiramba sanga sienba nanghaudana sakthekpana hankre. Usek waya punamak lau khongba koipai paiba horakle. Lamai adu matawa sumna tangthak naidana miyam tamna paisilakle. Miyam punamak adu mathwai kubakta haptuna angambana ngamna ngamdaba mapangal sonba kangbu aduna akanba pakhangsingna mateng pangduna mamangaida lamai sakraba loknung amaromda selhankre. Arapada leiduna birena ure. Nupi masa amadi khudong thiraba sing karakpada waraduna nungsagi maisana yaibada anaubu khuzangum patharaduna khara hek senbaga khudithi khara hek senbaga urina hek yasin tawduna lehore. Tunglomdadi akibagi masak oiraba lamaina lau khongduna saklakle. Adu yamba mei punamak adu masa hinglaga loire haiduna kanasu kangi thaurang tawdre. Birena karigumba upaya matang tawba ngambra yengge haiduna maikai adomda sangsangrei. Pathak nupi masa asi atai kanasu nate upay leitrabi uri reini. Birena sansalakpa adubu bubona tansalaknibani khanduna matungda sadan mana talaklabi mangda langna thatlabi sajiya mongi matawgumna nungsa thabet thabet honduna sap leple. Lamairomda mamai onsanduna seng thoiding adu paiduna hairai. Ngasi aigi numit sura male tungda lamai nangna tansalakle mangda tamthiraba bubona thatuna leire. Yamna phare bubona phabagi sarukti lamai nangna sakthekpiro hayeng moki mapokta ningba thungjage. Asi haiduna mamit uisanduna laikre. Birena thunglaba matamdadi lamaina hana yausinkre. Maisana sabi sanaw animak amunba uhei kumkre. Birena mangle haiduna nupi masa adubu singduna sianbada makhong nama puthakre. Pukrira karino haini yengtharakpada phumna kuppa pukri amagi ising tarang tarang uba ahangba masi ama leire. Khulai thuna nupi masa adu sukon konsinduna birena ising manung aduda lupthakre. Hairiba thabak punamak asi mikup kharagi manungda thokribani. Lamai adusu tangthak naidana paikhiduna mafam adudagi lanthokre. Ngaihak leiraga ising manungda lupthakriba pakhang leisabi ani adusu phaugalakle. Asai makai sabi sanaw ani asi masak khangnaramdri. Isingdagi phaugatlaba matam asida mamai wasinaduna bireni amana urireini haiba khangnare. Urireina buboni ningduna sininglamba adu haujikti siningdre. Amasung siramba thoklabadi makhutki mani masak khangdana siramgani haina khalai. Amasung laigi dolai tongmubu yiknabagi laini ningduna siramgani haiduna nungsa mapi honkre. Birensu mikup amatang thilamlabadi magi thamoigi lan maina saklamgani haiduna
ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯃꯍꯤ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯔꯪ ꯁꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯔꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ ꯄꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯤꯔꯊ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫